Lu nggak update ya? Lu nggak cek dolar? Udah 15.000 sekarang nih. Lo nggak tahu? Onde apa-apa nan sadang di hati, calilah kami pak nan lah mati lame. Barang di rumah lah bitandeh laden jua pabali bare, awak nan bansai panduang malele urang nan kayo galak kakeke. Onde apa-apa nan sadang mamaci, calilah kami pak nan mati tak sapi. Mencari pipi sama nasari, utang banyak utak pani, anak marenge kapalo sakit, amoden minum ube rangi. Di malau tak indah kasaki, harga barang kian malangi, nan apa-apa sibuk jo politik, sibuk jo karir, sibuk jo partai, sedangkan kami mati marasai gilo manjua jo manggadai. Kama badan kabat tenggang suwok kida den bahutang anak sakit marang-harang. Oi latati lantang onde apa-apa, jadilah kami rasonyo badan ma lasa paro mati. Do alay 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 bare ina ado bahutang lati yo kadai. Do alay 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 sampai na ado goyang sajo lence patai. Do alay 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 pinta pinti malanjo tali mola sore carai. Ibu sedang bandewa ganti anu. Uye.